Hamıza salamlar dostlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz. Çok meraklı olacak, rahatlayacağız. Yani rahatlatıcı videoları ben çok seviyorum. Çok rahat değil ama o zaman videomuza başlayalım. Bu arada daha fazla rahatlatıcı slime videolar gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. 2037 artı oy da dostlar, rahatlayan özün bellesin. Oy da zor rahat değil insan. Oy da sese bakın, sesi çok seviyorum da böyle dür. Oy da sese bak. Oy da sese bak. Bu arada dostlar, siz böyle yani sesi daha az görebilirsiniz. Ben kulaklıktan izleyirəm, hem de full sesten izleyirəm. Yani kulaklıktan full sesten izleseniz siz de böyle çok güzel ses olduğunu bileceksiniz. Oy da rahat değil insan. Oy da sese bak. Dostlar, ne güzeldi. Oy da. Sese bakayım. Oy da. Bu ne güzel sesli. Rahat değilim şu an. Bu arada herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Ramazan bayramınız mübarek. Oruç tutanları Allah kabul eləsin. Yani ben de oruç tuturam. Allah kabul eləsin bütün oruç tutanları. Oy da sese bak. Oy da slime nətər ellər, anlamıram ya. Oy da. Ne güzeldi. İnsan böyle içi rahat değil. Öyle baktı. Oy. Sen dediğin ki kulaklıktan izleyende çok böyle rahatlatıcı ses geldi. Çok güzel. Oy da sesi bende. Bilirim ben bu. Oy da. Hayda. Sese bakın. Ah. Rahatlama keyfisi ya. Oy da sese bakın. İnsan yüreği rahat değil. Sese bakın. Slime'ı da tereyleri. Ben hala anlamıyorum. Oy da sese bak. Sese bak. Oh. Allah durdu. Oh, video ne güzeldi. Uy da sese bak. Parmağımla dokunur. Buz olur be, buz.
Oy da sese bak ya. İnsan rahat değil. Elde yapışmıyor Necip. Oh. Oh. Oğlum. Bu biraz rahatlatmadı ya. Başta biraz pis ses oldu. Aa patladı. Aa patladı. O ne alakası var? Oh. Hayda. Rahat değil insan. Oydu. Saç da sesiydi. Saç da durun. Dili. Saç da durun dili. Şimdi ben sakit duracağım. Şimdi sesi dinleyin. Sakit durup sesi dinleyin. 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 Oyda sesi bakayım. İnsan da istiyor slime'la oynaması. İnsan slime'la oynayanda rahat değil. Ses de rahatlatıcı da. Oyda eliyle dokunuyor bu saç. Dili. Oyda rahat değil. Oy ses dili. Oyda. Oh. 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 Rahat değil insan. Sizi kim bir şey seçer?
Galiba bu son. Bundan sonra son galiba. Evet bu son. Dinleyin ya. Bu arada bundan sonra bir tane daha var. Ve ofisine geçelim. Arkadaşlar şimdi bu rahatlatıcı videoyu izleyeceğiz. Şimdi güzel bir rahatlatıcı oydu. Erimiş gibi böyle eriyor. Oyda ne güzeldi. Oyda Puppet'i çok severim. Sese bak dinleyin. Oyda. Oh. Orada slime diyelim. Slime da çok rahatlatıcıydı. Popit var. Eğer Popit. İnşallah bir de çıkar Popit. Eğer çıkar diye. Tık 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 dörttü. Oyda. Bu böyle tez eləmək də zor deyəsən. Ne de yaxşı səs çıxardır. Oyda səsə bax. Bu maşın gedirdi. Tamam bunu bayağı izledi. I love you yazmıştı bakın. I love you yani I love you. Oy Popis geldi sus. Sus bak izle. Oyda ne yapsın ya hadi. İnsan çiziyor galiba. Da bu ne rahatlattı anlamadım bunu. Bu neyi rahatlattı? Bu güzel o. Bu yaxşı da olsa anlamadım. Şarkı ne bu arada? Oyda. Orada neler düzeltiyor bakın. Orada soğan gördüm ben. Soğan gördüm, mandalina var. Gül de var. Ne çeleyim lan. Çizimi ne güzel anlamıyorum ya. Abi bu hatırlatıyorum. Bir güzel hayvan resmi galiba. Hayvan. Kedi mi köpek mi? Ne lan tavşan mı lan? Yok. Pikachu. Pikachu. Oğlum Pikachu çok şirin lan. Pikachu çok şirin. Galiba Pikachu. Bir tane sarıya boyasa bileceğim Pikachu olduğunu. Galiba Pikachu ya. Pikachu ya. Abi Pikachu çok şirin ya. Yanaklarına bak. Ben şimdi rahatladım yani. Rahatladım şu şirinliği bakıyorum. Programı nereden buluyorsunuz ya? Ben de istiyorum. Ben de şekil seçmek istiyorum. Buzu koydur ha. Yaşlılattı. Kahve de. Süt attı. Tıraş köpüğü de sıktı. Tıraş köpüğü diyorum. Krema. Tıraş köpüğü.
bu başta da çıkmıştı. Bunu ısıtıyorlar abi. Sonra ruja sürüyorlar. Çok güzel erime oluyor. Yani anlarsanız ya buz eriyor ya böyle. Ne bileyim buz arada bir eriyor ya. Onun için bir şey. Ama çok tez eriyor. Ne yapacak şimdi bakalım. Kardeşimiz ne yapacak? Kardeşimiz sanat ya. O ne lan? Anlamadım. Kardeşlerimiz sanat abi, sanat. Oy slime videosu. Slime biraz balcam ya. O sen daha çok ses çıkardı da. Neyse. Güzel, bu da iyi. Popit çok güzeldi ya. Slime de güzeldi. Popit daha güzel. Ama ilk videomda slime videosu. Onda daha çok güzeldi. Abi onda vafşım güzeldi. Oyda. Orada ses var. Ne güzel sesti. Bu arada arkadaşlar sıfırlayayım ya. Siz böyle sesi az duyabilirsiniz. Ben daha çok duyuyorum. Çünkü kulaklığım var. Hem de full yaptım şimdi. Ben full dedim. Şimdi bilmeden elimde fullden çıkıyor. Hayda çok güzel ses çıkıyor ya. Çok güzel bir video oldu. Ne güzel ses var. İçinden ne çıkıyor? Gökkuşağı kimi. Ne çıkıyor içinden? Gökkuşağı sandım. Böyle ikinci renk çıkanda ya bildim gökkuşağı kimi gelecek. Biraz rahatlamadım ya. Ama biraz rahatladım bir anlıca. O hamur ya, o hamur. Hamur sesi güzel. Dile. Bak dile. Oh. Abi o çok güzel ya. Slime koymuşlar içine. Sözden götürdü slime. Bazı ya. Tırnaka bak lan. Bu galiba son video. Aynen son video galiba. Bu arada arkadaşlar çok güzel rahatladım. Daha fazla rahatlatıcı video için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla izleyin. Çok güzel rahatladık. Videoda əlaydı. Çok güzel video oldu. Daha fazla böyle bir rahatlatıcı video. Bak bu videoya güzel like gelse, abone gelse şöyle en güzel rahatlatıcı videolar. Bakın karşımdaki şunu izleyeceğiz. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Yani daha fazla rahatlatıcı video isterseniz onu izleyeceğiz. O zaman arkadaşlar bay bay. Ramazan ayınızı kutluyorum. Ramazan bayramımız mübarek. Yetibeleyilere oruç tutmayı unutmayın arkadaşlar. Oruç çok güzel şeydir. Sabah yazılır. Ben tutmuşam. Allah bütün oruç tutanları Allah kabul edersin. Neyse videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlar. O zaman bay bay.